spinnan inn og víta til Keflavíkur og Vera kemur út úr markinu og þessi endar í netinu. Það Brooklyn sem hefur komið F-liðin yfir. Pínu glaufagangur í varnarleik Keflavíkur í þessu marki. Og það nýttu F-ingar sér. Sjáum þetta hér. Kemur spinnan föst. Og við sjáum að Vera á í örlitlum vandræðum með að komast framhjá Telmu að ég mér sýn